Doaku di hari Jumat. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Allah, di hari Jumat yang penuh berkah ini, limpahkanlah kasih sayang-Mu kepada kami, keluarga kami, dan sahabat-sahabat kami, terutama yang menonton video ini. Ya Allah, Engkaulah yang maha mendengar segala doa. Kabulkanlah permohonan kami, serta segala hajat dan cita-cita kami. Ampunilah dosa-dosa kami, dosa orang tua kami, keluarga kami, serta dosa saudara dan sahabat kami. Berikanlah kami kemudahan untuk mencari rezeki yang halal, berkah dan berlimpah. Bebaskanlah kami dari segala beban berat dalam hidup, bebas dari hutang, dan datangkanlah kabar